Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv tuaj txog rau hauv thaj Tam Lees no na, tuaj saib cov me nyuam nyuj hauv no. Kuj yog muaj tib co nyuj zoo nraug yam no xwb na. Phab nyuj no kuj tsis yog tias nyuj loj na, phab nyuj nrab xwb thiab. Phab nyuj nrab xwb thiab, zoo nraug kawg kiag na cov nyuj no. Cov no ces nrau thuaj pais tau na cov no. Nyaj nyiam nrau nyuj no. Sib ntsib peb caug na, tej tug no zoo nraug kawg nkaus li. Leej twg nyiam xoom cai los nug tau na, tej tug tuaj rau sab thaj Tam Lees no tseem tshuav tej tug nyuj zoo nraug tau no, duav ntev tab tom zoo yuav, puv kawg kiag li na. Lub sij hawm no ncav yuav luag tsis txog lub pob tw li lawm. Zoo nraug tas zog, kub zoo tas zog tsoom kwv tij. Tshuav tej sab pob tod thiab na, ib ntsis kuv coj peb mus saib rau tus sab pob tom ntej tod thiab. Rov qab saib, zoo nraug tas zog tsoom kwv tij. Ua phab nyuj zoo nraug ces li no ces zoo tas zog li na. Nyob sab no kom yus qis thiaj li thiaj tsis txib nyuj thiaj li os. Nyuj kuj siab kawg kiag na. Tso puas tau ntsuas ib mev li cas? 80, ub loj thiab yog. 80 tawm tsis loj thiab lauj. Nyaj mev 30 os. Tej nyiam xoom cai no tuaj tiv toj rau kuv na, los sis tiv toj rau tus tswv. Ua li xov tooj tej thaum lawv xoom cai thiaj tau hu tiv toj. Tsis kam thiab. Tej tug nyuj zoo nraug no tsis kam thiab. Zoo nraug kawg na. Tsis, wb nyob sab pem Mus Hu Kuj pem. Hais yog, rau ntev zog lawm na. Cov rau ib nyuag ntev zog tab sis mas coj mus kho ces tab tom sib nrau ces khov khov ntawd thiab no. Ntawd tsoom phooj ywg sawv daws peb saib no peb sib coj mus saib rau tom tom ntej tom seb puas laib saib thiab na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws yog, ntawm no kuv coj nej los saib tus nyuj ntawm no, kuj yog tus nyuj zoo nraug thiab los siab kawg nkaus li thiab. Tuaj txog rau sab Thaj Tam Lees los, tus nyuj no tus thib ob kuv los thaij rau nej saib. Tus dub pas tas pem kuj yog tus hluas thiab, tus no los yog tus tseem ib nyuag zoo li tseem ib nyuag ntshai rau tus pem na. Tsis paub tias tus tiag tus yuav tus hlob li. Tus no lawv kuj yog yuav tau nqi kim kawg nkaus los lawm thiab na, tus me nyuj no. Kuj yog raws li lawv hais mas kuj yog tias nrau lawm zaum twg los kuj tsis sab thiab no na. Kuj yog tus nyuj txawj kawg nkaus thiab. Tam sim no kuj yog ib tug nyuj txawj kawg nkaus li thiab no na. No thaij sab taub hau no kuj loj kawg nkaus li na, kub los kuj tuaj cuab xis kawg nkaus li. Zoo nraug kawg kiag li na. Thaj kub los sawv siab tas zog. Thaiv xwb qwb zoo tas zog na. Paub kawg. Saib zoo na, tus no kuj yog zoo kawg. Rau los kuj zoo kawg nkaus li na, tab sis mas saib tsis pom, saib tsis pom rau na, nyob rau sab hauv hav nyaum no ces tsis pom lawm. Twb nyuj dua ntev zoo nkauj kawg nkaus li na, peb mus nyob sab pem saib. No na, es tus nyuj loj zoo kawg nkaus li thiab. Sib nraus kuj yog mag kev ib teb ntawm sab plab no thiab, tseem kev puab tsis tau zoo na. Zoo nraug tas zog, yim nyob puag pem nraub qaum no, zoo tas zog. Yog hais tias leej twg nyiam no los ho tuaj tau na, nyob rau sab Thaj Tam Nplees na, tseem tshuav nyuj zoo nkauj npaum no na. Tsoom phooj ywg sawv daws peb los soj qab saib tus nyuj loj li no xwb. Lwm niaj lwm zaus no, muaj li cas no mam li ho thaij clip rau peb sawv daws saib. Nyuj no kuj yog yoov nqi kim kawg nkaus los na, thiab kuj yog nraug zoo thiab. Tsis tau nug tias seb puas muaj khiv li cas na. Yog tias leej twg nyiam no nug tau kuv mam li ho nug tus tswv seb puas muaj khiv li cas mam muab xa rau nej saib thiab. Li no sib tiv toj tau rau tom kuv tus Face na yom, neeg tsis muaj nqis na yom. Li ntawd sib ntsib dua sawv ntxov.